lanangnya beli. Ya anak anu sing duwe bengkel, bos bengkel nah. Masa ngaplang-ngaplangnya wadon kabeh. Spesial buat yang punya ajak keluarga. Yang punya kafe apa kata regrek? Kafe regrek, kafe tenda biru, dapes. Kafe tenda biru. Ana dapes indah nok. Sing duwe kafe metek-tek. Cinta senok mengkakak ibarat kamera ngebur menseceni kemeneni kakang baik. Buat yang punya Sumedang dipersilakan. Sing dia lagu siapa kakak? Kerombongan pajengan. Sing duwe lagune sing duwe bengkel nah bos Sing duwe bengkel. Hai. Tambah gede, tambah kecil. Apa nek kono ndak? Ibarat Ora gabik. Ora kompak ra kompak gabik. Luwi kencang cemburune. Sing de bengkel sayang. Lah sing de bengkel balik saya. Durung tekan bos mentile. Masa ya? Mentile belum mas. Ari beli telang yo katon ya. Ya iya mentile belum maksudnya mas. Oh bajir ora. Juragan bengkel. Juragan bengkel saya. Mau kawis marak dene. Mendak kasih. Iku ngarepan. Kadang senok pengen cemburu. Wah. Wah ya. Gege nok ieu sing juragan bengkel. Senok pengen curiga. Wah. Cemburu curiga. Pandangnya kangen lan cinta. Sing de bengkel. Andi. Cinta kadang butuh rayuan gombal
cemburu. Why? Dewekan bewani ya Mas. Ya tetep bos bengkel Ada meninggal. bos bengkel mah dewekan bayang. Mangga bos bengkel. Tambah gede, tambah kenceng. Cinta ibarat siang. Lui gede